Hi, it's Hanifa YouTube channel here. Chonde osayiwala kupanga subscribe ku channel cha Hanifa, ndipo pangani like ndi kupanga share video kuti uthenga ndi video yabwinoyi anzanu aonere nawo. Masikuwa takhala tikumva za mkulu wina wotchedwa Zuneth Sattar. Uyu ndi mkulu yemwe akuganiziridwa kuti akukhuzidwa pa mchitidwe wa katangale komanso ziphuphu kuchoka mu ulamuliro wa Peter Mutharika komanso wa Lazarus Chakwera. Iyeyu anabadawira kuno ku Malawi ndipo amapanga business kudzera mu kampani yake yotchedwa Ocean Limited, koma anakhazikika mdziko la Britain komwe alinso ndi business ena. Mwezi wa Oktoba mchaka cha 2021 bungwe lothana ndi katangale komanso ziphuphu la mdziko la Britain la National Crimes Agency NCA mogwirizana ndi bungwe ngati lomweli kuno ku Malawi la Anti-Corruption Bureau ACB linamanga mkulu wochita malonda Zuneth Sattar ndi anthu ena omwe iwowa amachitira limodzi malonda. Izi zinaza patachitika kafukufuku wokhuzidwa ndi zakatangale m'manyumba komanso office mwa anthuwa. Kumangidwako kwayambika chaka cha 2021 patatha zaka zitatu bungwe la National Crimes Agency NCA likuwafufuza Sattar kuti akhala akupanga zakatangale komanso ziphuphu popanga malonda ndi boma la dziko la Malawi. Monga mmene tanenera, kafukufukuyu akukhuza akuluakulu a boma la Peter Mutharika komanso a Lazarus Chakwera. Malingana ndi malamulo a dziko la Britain okhuza zakatangale, mzika komanso anthu omwe akukhala mdzikoli amatha kuzengedwa milandu yokhuza ziphuphu ndi katangale, ngakhale kuti akukhala komanso katangaleyo achitira mdziko lina. Izitu ndi chifukwa chake Zuneth Sattar akufufuzidwa powaganizira kuti akukhuzidwa ndi katangale yemwe anachitira dziko la Malawi. Izinso zinapangisa kuti ma-account ake akubank a Sattar ayimisidwe ndi boma la Britain, zomwe zazetsa kukana kwakana ku bwalo la milandu. Pa nthawiyi atafunsidwa ndi atolankhani za nkhaniyi, mkulu wa Anti-Corruption Bureau ACB Chidzuma anatsimikiza kuti inde ndi zoona kuti mkuluyo anamangidwa mdziko la Britain ilo. Iye anaonjezera kunena kuti bungwe lake likugwirizana ndi ofufuza akunjawo pogawana mauthenga ofunikira kuti mpaka mlanduwu uoneke mutu wake weniweni, ndipo anati sangayankhule zambiri kwa atolankhani kamba kakuti nkhaniyi ikufufuzidwabe. Posachedwapa boma la Britain komanso boma la Malawi anasayinirana mgwirizano kapena kuti Memorandum of Understanding MOU okhuza mmene maboma awiriwa angamachitire limodzi kafukufuku komanso kumanga ndi kuzenga milandu anthu omwe akukhuzidwa ndi milandu yomwe apalamula m'mayiko awiriwa. Pamene amakonzekera kuti mkuluyu amunjate, anthu ogwira ntchito ku bungwe la National Crimes Agency mdziko la Britain anabwera mdziko lino kudzera pa ndege kudzagwirizana ndi ogwira ntchito aku Anti-Corruption Bureau ACB ya ku Malawi mmene angagwirire ntchito yawo. Anthu ena anali atazungulira nyumba ya Sattar yomwe ili mu mzinda wa Leicester mdziko la Britain lomwelo, ndipo ena anali ku nyumba zake za kulilongwe. Atamumanga sipanachedwe anatuluka pa bail yomwe m'malamulo a dziko la Britain munthu amatha kupasidwa bail ndi mwayi okhala ndi zikalata zoyendera mopanda vuto lililonse. Nyumba komanso office za Sattar za ku Leicester komanso kulilongwe zinayamba kufufuzidwa nthawi imodzi 6 koloko mmamawa mu nthawi ya ku Malawi ndipo 5 koloko mmamawa omwewo mu nthawi ya ku Britain. Ogwira ntchito ku National Crimes Agency NCA omwe amafufuza Sattar mdziko la Britain anawamanga iwowa ndi anthu ena okwana asanu omwe mmodzi mwa iwo ndi mkazi wawo komanso azibale ankuluyo omwe akukhuzidwa pa milanduyi. Ndipo mu nthawi ngati yomweyi kulilongwe ogwira ntchito aku Anti-Corruption Bureau ACB
mogwirizana ndi National Crimes Agency anakafufuza ku maofesi komanso ku nyumba za Sattar komwe anatengako mafoni, makompyuta komanso zikalata zina zomwe amakhulupirira kuti zikhoza kukhala umboni pa zakatangale zomwe iwowa Sattar akhala akuchita ndi anthu akuboma mdziko la Malawi lino. Anthu omwe amafufuzawa anagwirizana kuti akuyenera kugwira ntchitoyi mosataya nthawi komanso mwachangu pofuna kuti ofufuzidwayo asadabwe china chilichonse kuti kukuchitika chani, popeza akanatha kubisa maumboni ofunikira kwambiri. Izi zinali chonchi popeza nayo ofesi ya ACB inakatenga chilolezo chofufuza chija mchizungu timati search warrant ku bwalo la milandu la Lilongwe Magistrate mwachinsisi posafuna kusokoneza kafukufuku wawo. Naye mkulu wina yemwe Sattar amachita naye business wotchedwa Nkhani anamangidwa kafukufuku atatha, ndipo ACB inatenganso zikalata zina zomwe akukhulupirira kuti ndi umboni pa mlandu. Komati chodabwisa pakanthawi kena pomwe ogwira ntchito ku ACB anali akukonzeka kuti akamumange Ashok ku maofesi awo, kunabwera lawyer yemwe anati akuyimira Ashok Neya, komwe ogwira ntchito wa anamubweza kuti munthu akumutchulayo kuti akufuna kumuyimirayo sanamangidwe ndipo ndi odabwa kuti akuluwa abwera ku maofesiwa kuzatani. Choncho anamuwuza kuti achoke mwamsanga ku maofesiwo. Mwinatu izi zinachitika kamba kakuti mwini wakeyo anamvesedwa ndi anthu ena kuti akhoza kumangidwa mu nthawi iliyonse, paja anthu amakobiri amakhala ndi anthu owawuza zinthu zochitika mdziko zisanachitike. Mdziko la Britain, Zuneth Sattar amadziwika kuti ndi mwini komanso mkulu wa company za Xavier Limited ndi Xavier Investment Limited. Sattar amadziwika kuti amapanga mabusiness a nyumba zochitira malonda komanso zokhalamo anthu. Pambali pokhala munthu wochita malonda, Sattar ndi omwe amasogolera mabungwe ena awiri omwe amagwira ntchito zachifundo wotchedwa Muslim Hands ndi Liya Relief Trust kuno ku Malawi, komwe iwo anabadwira ndi kukulira komanso komwe alemerera kwambiri. Zuneth Sattar ndi munthu wamkulu yemwe amaperekera katundu wosiyanasiyana ku boma, monga ku Malawi Defense Force MDF, ku Malawi Police Service MPS, Immigration komanso ku Malawi Prison Services, ndipo ali ndi kampani zambiri zomwe zili pansi pa kampani yayikulu yotchedwa Ocean Limited. Komatu chodabwisa chachikulu ndi chakuti boma la Britain lisanauze boma la Malawi zakafukufuku wawo, Zuneth Sattar anali asakufufuzidwa mdziko muno, ndipo kulakwikako akuona ndi adziko lakunja kusiya ife eni amalawi. Ndi mu chaka cha 2013 chokha chomwe Iyeyu Zuneth anaganiziridwa kuti akukhuzidwa mu Kashket, koma mwezi wa Disemba mchaka cha 2015 momvera malangizo ochokera kwa mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo wakale Attorney General wakale akalekenika phale, ACB inapeza kuti Sattar pamodzi ndi kampani zawo za Nkhani ndi osalakwa. Izitu zimachitika nkumachitika kuti zaka zitatu za mbuyomo kampani ya Baker Tilly ya mdziko la Britain inafufuza za Kashket nkupeza kuti kampani za Sattar za Top Prima ndi Rumage Pace zinapezedwa kuti zinapindula ndi Kashket popatsidwa ndalama zokwana 12 billion Malawi kwacha kuti zipereke zida za nkhondo ndi katundu wina ku Malawi Defense Force MDF. Ripoti la Baker Tilly pa nthawiyo linasindika ponena kuti mitengo ya katundu yemwe kampani za Sattar zinapereka kuboma zinadulisidwa kwambiri poyerekeza ndi mtengo wake weniweni, ndipo kampani ya Rumage Pace kuchoka pa 21 Oktoba mpaka pa 23 Oktoba mu chaka cha 2013 inalandira ndalama zokwana 5 billion Malawi kwacha kuchoka kuboma, ndipo ndalamazo sizimaoneka kuti zinali zokhuza ntchito yanji. Palibe zikalata zili zonse zochoka ku nthambi ya boma yoona zakagulidwe kakatundu la Public Procurement and Disposal Authority
PPDA zoonesa kuti kugulidwa katundu aliyense. Ndipo lipotilo linangoti mgwirizano wa boma ndi kampaniyo unali ongofuna kubeta chabe ndalama za Amalawi. Mu chaka cha 2015 Anti-Corruption Bureau kudzera mwa mneneri wawo Iyeyu Ndala anayamba kukamba kuti zikalata za mgwirizano wapakati pa boma ndi kampani ya Ramage Pace zapezeka, koma sangathe kupitiriza ndi kafukufuku kupopeza kuti panalibe umboni wokwanira kuti atero. Koma boma la Britain silinasiyire pompo monga mmene amzawo akuno aku Malawi anachitira, ndipo mu chaka cha 2018 ma account aku bank a Zuneth Sattar omwe ali kumeneko ku Mangalande anayimisidwa ndi boma. Kazembe wakale wa dzikolo kuno ku Malawi Aholetet anatsimikiza kuti kafukufuku okhuza Sattar ali mkati, ndipo anali okhutira ndi kugwirizana komwe kunalipo pakati pa boma la Malawi ndi dziko la kwawo la ku Mangalande. Kamba kakuti mkuluyu akhala akumfufuza kwa nthawi, chifukwa chake masiku apitawa mwezi wa Oktoba mchaka cha 2021 Sattar pamodzi ndi anthu ena omwe amachita nawo malonda anamangidwa. Malingana ndi malipoti omwe akumveka, kafukufukuyu akukhuza ulamuliro wa Peter Mutharika komanso chaka choyamba cha ulamuliro wa Lazarus Chakwera. Ndipo pali umboni waukulu kudzera pa mafoni omwe anthu ochoka ku boma amayankhulana ndi mkuluyo, komanso zikalata zomwe anazitenga ku maofesi komanso ku nyumba komwe Iyeyu amakhala. Kupezeka kwa umboni womwe wambiri ndi ochoka kwa ofufuza a mdziko la Britain kunapangitsa bungwe la ACB kuyambaso kuwafufuza Sattar, ngakhale mchaka cha 2015 anasiya posatira kulangizidwa ndi akalekeni kaphale. Kupitilira kwa kafukufuku, mwezi wa Novemba chaka cha 2021 kunamveka malipoti kudzera mu newspaper komanso mawayilesi kuti kafukufuku yemwe a National Crimes Agency NCA akuchita mogwirizana ndi Anti-Corruption Bureau akuonesa kuti katangale ndi chinyengo chomwe chakhala chikuchitika ndi mkuluyo ndi chachikulu mwina kuposa mmene cascade ya 2013 inalili. Pakadali pano ogwira mchito a mdziko la Britain ku bungwe lija lothana ndi katangale kumeneko ali mdziko lino la Malawi kupitiriza kafukufuku wawo yemwe anamuyamba zaka zitatu zapitazo. Malipoti ena akuonesa kuti pa nthawi yomwe ofufuzawa anapita ku maofesi ndi nyumba za Zuneth Sattar anapezako maumboni omwe panali mndandanda wa andale akuluakulu otchuka a mdziko muno ochoka mu ulamuliro wa Peter Mutharika komanso wa Achakwera, aphungu aku nyumba ya malamulo akale ndi apanopa, ogwira mchito mboma, maloya omenyera ufulu wa anthu a mdziko muno, atula nkhani a nyumba zowulusa mawu. Anthu osewa ndi omwe akhala akuthandiza mkuluyu kuti azipanga zakatangale zakezi, ndipo zikumveka kuti atakafufuza ku nyumba zake za ku area 4 kulilongwe anapezako buku lomwe muli mayina a anthu omwe amawalipira pa mwezi kuti azimuthandizira kuchita katangale, ndi anthu ena omwe Iyeyu Sattar amawapatsa ndalama za nkhani kuti Iyeyu asafufuzidwe. Zonsezi mchabe umboni waukulu uli m'manja mwa ofufuza aku Britain omwe ukuonesa akuluakulu amaulamuliro a Mutharika komanso a Chakwera omwe akhala akupatsidwa ndalama za nkhani kuti Zuneth Sattar azitha kupeza ma contract kuboma popereka katundu osiyanasiyana ku MDF komanso ku polisi. Kumbali yake mkulu wa Malawi Defense Force a General Vincent Nundwe akugwirizana ndi kafukufukuyu, ndipo akufuna kuthana ndi mchitidwe umene nthambi yachitetezo mdziko muno imaguliridwa katundu yemwe iwo samufuna, ndipo amachita kuwuzidwa ndi andale kuti gulani ichi komanso icho. Izitu ngakhale zili choncho omwe amuyandikira mtsogoleri wa dziko lino ndipo akukhuzidwa ndi mchitidwe wonyansawo akuyesera umu ndi umu
kuti bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB lisiye kuchita ntchito yotamandika yomwe akuchita panopa. Anthu atu akumauza mkulu wa ACB Amartha Chizuma kuti ndalama zomwe zimachokera kwa Sattar zimapita kwa Chakwera. Choncho ngati angapitilize kufufuza ndiye naye msogoleriyu akukhuzidwa nawo zomwe zikhale zamanyazi ku dziko lino la Malawi. Nayo nthambi yomwe imaona za ukazitape mdziko muno ya National Intelligence Service NIS ikukakamiza Achizuma kuti asiye kafukufukuyu ndipo magawana mauthenga ndi ofufuza aku Britain, pomanena kuti kupitiriza kutero kukhala kusokoneza ntchito ya chitetezo cha dziko la Malawi. Mbali inayi kuli mkulu wa NIS yemwe akuwumiriza Chizuma kuti asiye kufufuza, ndipo mbali inayi andale ena akuwauza Achizuma kuti ndalamayi imapita kwa munthu wamkulu Chakwera. Choncho akuyenera kusiya zofufuzazo. Komatu mkulu wa ACB amayi Martha Chizuma wakhala akuchitisa misonkhano ingapo ndi anthu ogwira ntchito ku unduna wa zachilungamo mdziko muno, ndipo pakumveka mphekesera zakuti Lazarus Chakwera anauzidwa za nkhaniyi, ndipo analoleza kuti kafukufukuyu apitilire, ngakhale ena omwe amuyandikira mitima yawo ili mmwamba kuopa kuti ziwaonekera. Ndipo a president Chakwera atauzidwa mmene omuyandikira akuchitira phuma ndi kafukufukuyu, Chakwera analamula kuti achitetezo Amartha Chizuma aonjezeredwe poopa kuti akhoza kuwachita chipongwe. Pa mkumano omwe unachitika posachedwapa pakati pa Achizuma ndi bungwe lomenyera anthu ufulu la SIDED lomwe amalisogolera ndi Sylvester Namiwa, iwo anavomera kuti ndi zoona pali nkhani zina zomwe iwowa akukakamizidwa kuti azisiye kufufuza, koma mtsogoleri wa dziko lino ndi yemwe akuwathandiza kwambiri powalimbikitsa. Achizuma anati ngati yemwe anawasankha pa udindowu yemwe ndi mtsogoleri wa dziko lino a president Chakwera zingapezeke kuti sakumulimbikitsa, zidzapangitsa kuti iye aganizenso kachikena mza ntchito yake, kamba kakuti cholinga chake ndi kutumikira mtundu wa Malawi kuthana ndi katangale. Mkatikati mwa kafukufukuyu pa 21 Oktoba mu chaka cha 2021 bungwe la ACB linayimisa contract za kampani zokwana 9 ndi Malawi Defense Force komanso Malawi Police Service. Companies ndi Zavia Limited zomwe zili ndi macontract anayi: Malachite FZE, Crimson Trading Limited ndi Zelite Strips. Macontract osewa anali apakati pa zaka za 2019 mpaka chaka cha 2021. Kampani zonse zatchulidwazi ndi zomwe zili pansi pa Zuneth Sattar, ndipo zikufufuzidwa ndi mayiko awiri la Britain ndi dziko la Malawi. Izi zinaonekera pomwe a Zuneth Sattar pamodzi ndi anzawo omwe amachita nawo malonda Ashokneya anakatenga chiletso ku bwalo la milandu kuti newspaper za mdziko muno za Daily Times komanso National Publications Limited zisalembe nkhani zawo zokhuza iwowa. Komatu bwalo la milandu linawakana pempholi. Iwowa sanasiyire pompa koma kukatenganso chiletso china chomwe anati bungwe la ACB lisiye kugawana mauthenga ndi umboni wina okhuza milandu yawo ndi National Crimes Agency la mdziko la Britain. Izinso bwalo la milandu la mdziko muno kudzera mwa jaji Mike Tembo linawakana. Kotero pano Amalawi akudikira kuti mlandu utha bwanji, potengera kuti omwe akukhuzidwa ndi ambiri, ndipo ena mwa iwo ndi omwe ndi akuluakulu andale omwe akulamulira panopa. Anthu ambiri mdziko muno akukayikira ngati mlandu ungapitilire, popeza icho ndiye chizolowezi chathu cha mdziko muno. Kwayambanso kumveka kuti anthu akupanga upu
pofuna kuchosa ntchito wa mkulu wa Anti-Corruption Bureau Martha Chizuma. Anthuwa ndi omwe ali okukhuzidwa ndi katangaleyo ndipo akuopa kuti ayaluka. Posachedwapa tamva kuti a Bon Kalindo akufuna apangise zionesero mdziko muno zowakakamiza a Chakwera kuti achose a Martha Chizuma. Ngati mumakonda mavideo omwe timapanga, chonde pangani subscribe pa channel chathu cha YouTube